ua taatia i luma o lumamea le faamoemoe o le Tulafono e Toe Teuteu ai le Faavae. Ia, e pei e lilifa lava ni manatu i le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le a taatia ia le Faamasinoga Maualuga, atonu lava o suiga ia e aumai ai o suiga e tatau ona tatou oo i ai. A o le mamafa o finagalo o le Maota, ia e pei e lilifa agai i le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O se mea e taua, e taua i so o se tagata Samoa, aemaise i latou e fiafia e o i le Faamasinoga. Leaga e i ai lava tagata e le fiafia e o i le mea lea. Ia, peitai ane, e le tuua ai le autovaa o Samoa e saili e ala i mataupu e lofia ai mea o fanua, eleele, aemaise o suafa o aiga. O upu lava e masani ai le atunuu i lenei vaitau, e sui faiga ae tumau faavae. E pei ua fai ma faafagogo tagiao lea upu i le aufaleupolu. O le mea foi lea ta te vaai ai i le mataupu lenei, ia lea ua nofo silafia e Samoa, faatoa uma nei lava ona sui i le 2020 a o lea o le a toe sui i le 2024. Ua liliu ai la le upu, sui faiga toe sui faavae le mea lea o le a i ai. Ia ae faigofie lava, o lea foi ua taua le 2016 aemaise le autovaa mai o Loia e le auai Faamasino. O le a la le mea lea na oo i ai le mea lea? Power o le Palemene. O le mea lea e iloa ai e tagata e i ai le pule na aumai i le Palemene e le maua e isi Faalapotopotoga. The arm of the Parliament, e i ai foi lona malosi na te faia ai le mea lea la ua toe omai i totonu i i, lea ua toe aumai i totonu i i. A 2/3 e fai ai le suiga, e maua le malosiaga e le Malo, se faigamalo e fai ai le suiga. Suiga e iloa e tagata i lea taimi i lea taimi e manuia ai. Aua po o le a le aulelei o le Tulafono e tu mai, e le te i te i fai tatou loia. E i ai lava le tamai vaipanoa e sao ai e tetee ai aua e le atoatoa, e le atoatoa se Tulafono e aumai. Ia, ua tu i luga le isi sui usufono fai mai o le Tulafono lea na faiaina ai le HRPP. Ia o le manaia ia o le logomalu ia o saunoaga lea faatoa faamaui atu, e oso ai lota fia auai atu i o i le mea sa aumai. Ae a tu i luga lalau mai o le mea lea na faiaina ai, e leai lava ma se gaualofa, na o le gaumatau ma le fia oso i lota le fia fono e i ai ituaiga faaupuga e lalafo mai. A lea tatou te iloa lava e 2/3 e pasi ai le mea lea. O le fesili, ua atoa? Ua atoa? Tatou o i upu sasao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lena e i ina i Tulafono Tumau. O le mea lea, tuutuumalu le faiga o tatou saunoaga ma lauga, tuutuumalu. Ae aua le aumai foi lea pei se mea foi lele fishing expedition la e o se i togi le mea se i maunu mai. O le tofa ia a le tamalii, e le luma tua. O le tofa faleupolu, e nonofo nofoai, o i o. E faapena le agaga o Samoa. E le faafefea foi e se isi Lau le Afioga i tofa a le le tamalii, Fofoga Fetalai, leaga e faitauina ai. ou te tulai atu lava ma le agaga ma le Ia faaaloalo. malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, se i tulai mai lau Afioga i le E Minisita. leai se agaga e fia faalavelave i le saunoaga a le sui usufono, ae ou te manatu e tatau ona i ai mea e faamalamalama lelei. O lea ua saunoa le sui usufono mamalu, e leai se isi malosi e sili atu i lo le Palemene o le atunuu. E sao, ma o le Fono Sili lenei na tatou omai e lipoi upu e tausi ai le manuia, filemu ma le nofo fealofani o Samoa, o le Fono lenei. Ae a tatou tilotilo la ma auiliili vaitotoa lelei o le mafuaaga o le vevesi lea e vevesi ai nei, e le i atoa le filiga o le Tafatolu o le Faigamalo. O le a le mea lea e tupu? A lea e taatia le tusi. O latou nei o lea e saini le tusi. O latou nei o lo o latou faafoefoeina le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasinoga atoa a Samoa. O le a le tali na aumai? Matou te teena le toe teuteuina o le Tulafono i le mea lea o le a fai e le Palemene, ina ne i momoli vaimalu i puega i le upu lea o le Palemene lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E eseese ma matou ma le sui usufono lea e saunoa. Ae momoli i le auala O le mea e avatu i i, o le mea lena e fai ai le mea lea. Ia malie mai le sui usufono se i faamaea Faamalamalama atu pea. Aua tatou te... Se i faamalamalama atu pea, leaga o la e faafofoga le atunuu. Afai na ia tatou le ova ma le 2/3 o le Nofoaiga lea na sau nei, ae tetee le atunuu, aua la le faaaogaseseina le malosiaga lena. Lea sa matou tutu mai ai ma Olo, Leatinuu ma Fiame. Toe silasila, toe vaai, o ai le lagolago? Tetee loia, loia nei fai mai o tata nei e vaaia le Tulafono a le atunuu. Tetee le Faamasinoga. O ai le Faamasinoga? Patu Tiavaasue. Vui Nelson lea e laulau atua. Niuava Mata Tuatagaloa, Tafaomalo Leilani Warren, Leiataua le Sa, Fepuleai Aneperosa, Talasa Atoa, Alaalatoa Rosena, Ray Lon Schuster, Loau Temo. Ua ou taua le tulaga lea lau Afioga. Fai fuafua tatou mea. Ua ou taua le tulaga lea, leaga o le pine lea o le mea o lea tatou te finau ai i le aso lenei. O ai na tetee? Tetee i latou e taofia ma faia le Tulafono. A lea la ua outou augani mai nei o le Palemene, tulou, o ai tatou e tetee i le atunuu ae fai e tatou le tonu? E le talafeagai. O le mea lena e tau o le abuse of power, abuse of power. Ia. Ioe, o le mea lena e tatau ona faasao. Malie mai le Afioga i le Lau sui usufono Afioga i mamalu. le Fofoga Fetalai. Ia, ua... O lea o le a ou alu e saili mai foi ni lisi o tagata na lagolagoina o le atunuu, leaga o lea o le a tau mai, tetee le atunuu. E toatele atu tagata na omai lagolago le Komiti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o le Lau Afioga atunuu i le Fofoga atoa le mea Fetalai, lea e talanoa Ua i ai. ai le manatu o le E Nofoa ia... tatau lava ona avatu le tala lea. Leaga e tatau lava ona tatou talanoa e faamalamalama. O le faatalanoaga lea na outou o fai i tua i le atunuu, ua uma le faitauga faalua, ua uma ona outou tusi le Tulafono, ua uma ona tusi. Ona outou o lea e fai i le atunuu, aumai outou manatu i le Tulafono ua uma ona tusi. E le faapena le faiga o le faatalanoaina o Tulafono a le atunuu. E o muamua e faatalanoa le atunuu, aumai le tofa faatoa tusi le Tulafono pe tusi le teuteuga. Ia, o Le lea mea ua la lea ua maua. tu'u atu nei, ia o le a outou o e 51 lea tou te fai mai ai ua uma ona tusi le Tulafono ona faatoa outou o lea i tua e fai i le atunuu. Aumai outou finagalo i le Tulafono ua uma ona tusi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu Se mea e fia e faasao. tatau ona faasao mea ia. Ia, o lea ua Leaga o lea ua maua. momoli mai nei e aua tou te faaaogaina le malosi o le Palemene i le sese o le Tulafono na fau. Ia, o lea ua La ua maua lau saunoa Afioga i le Minisita. le faa-ao o le Faamasinoga, Patu Tiavaasue, Vui Clarence Nelson ma latou uma e tetee, tetee loia. O ai la? O ai tou te faatuatua e faia le Tulafono? Malie lau Afioga i le Minisita, o lea Lau Afioga lea lau Afioga i le ua Fofoga Fetalai, maua lou finagalo. e tatau ona faasao le mea lea. Lea ua uma foi Toe ona faasao fai. upu ia. Aua le saofai i totonu i i, ona e sau lea fai mai o oe e pule. E le pule, e pule le atunuu. Ia, o lea ua maua le finagalo o lau Afioga i le Lau Afioga i Minisita. le Fofoga Malie Fetalai, le sui usufono mamalu. O le a sese ese lava le mea lea o le a toso i ai le mea. Ioe, e talitonu foi tatou te felagolagomai. O le mea lea ou te talanoa atu ai, o lea tou te malamalama, 2/3 e pasia ai le Tulafono lea. E leai se mea e fealoaloai ai, e le o le pule lea ou te fai atu ai o le atunuu. O matou foi, o le Aso Toonai vaeane lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ou alu ai i le matou nuu e momoli i ai le Tulafono lea o le a teuteu. O mea na a le sui usufono e fai, e alu e saili mai le tofa ma le faautaga i lona itumalo, po o fea o i ai. O le mea moni, e mau eseese, e mau eseese. E leai se nuu e tasi i le mea lea, ma o le Tulafono foi lea ua faaulu mai, e le i tasi i ai le atunuu, e le i tasi i ai. O le mea la lea ou te fai atu ai, o lea ou te talia le tusi aloaia a le matou nuu ma le itumalo e aumai po o fea e lilifa i ai le palota a le sui usufono i le Tulafono lea. A o lea ua ou vaai atu, o le a sosofa mai lava o lea e fai atu le lauga a le itumalo. Ia malie lau Afioga i E le sui le usufono mamalu. taofia e se isi le lauga a le itumalo. Ia, o lea ua O le maua. matou aiatatau lea, ua uma foi le latou taimi. Malie le sui Lau usufono Afioga i le E i ai mamalu. foi se taimi i luma, Malie ave le i sui ai le usufono mamalu. avanoa, Malie ona le sui fai lea o usufono mamalu, o latou. lea e fai atu le tala a le Nofoa. Ia, faamolemole Malie lau faamalie Afioga i le Fofoga Fetalai, Malie mai. Malie e lau leai se Afioga i le Minisita agaga se i fai atu lava le tala a le Nofoa faamolemole. Ia, o le tulaga lea e avatu ai le faamalamalamaga a le Minisita o lea foi ua silafia e le Maota o lea foi ua taatia i totonu o le tatou Maota. O le tulaga lea i lau Afioga i le sui usufono mamalu ma le tau faailoa mai o le 2/3, e leai, lauga pea sao lau Afioga i lou finagalo ma le mea o i ai lou itumalo. E le i taitai lava tatou oo i le tulaga lea ua oo i ai lau lauga. O le mea lea, faaaoga le faitauga faalua o le tatou Tulafono e oooo i ai a outou saunoaga ma outou fetalaiga. E pei o le agaga lena e fesoasoani atu ai le Nofoa. Ia ma e manatu, o lea na e oo lava i nisi o sui usufono faatoa faamaui atu nei ina ia maua le filemu ma le toamalie, aua e le i taitai le tatou galuega, e uma faasee i le Komiti. O le mea lea, ia malie mai le sui usufono mamalu tatou galulue faatasi ma felagolagomai. Lau Afioga i le Minisita pe i ai se isi mea o totoe o Lau lea Afioga ua i le Fofoga Fetalai, ioe, si mea lava lea, ou te ava i le faafofoga mai a le itumalo. O Anoamaa 1, ia, ou te le solia vasaga, leaga o au foi o le tama a le eleele i le nuu lea. Ae a faasao upu i le Maota, e faasao mea faamalamalama i lalo o le Tulafono Tumau. E i ai le aiatatau a le Malo matou te tutulai atu ai, tao mai le moa o le ala, tuleiga ma saunoaga. O le ala lea, ae le o se isi itu. Poi tele ma faaaloalo i le sui usufono o le itumalo, ae a i ai ni mea e tatau ona faasao, e faasao oe. Ma le agaga faaaloalo. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia o lea ua tea ia tulaga ae tatou agai i se isi vaega fou. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai foi ma le tulaga ua i ai le tatou fonotaga. O le taimi lenei o lauga faalauaitele, e te alu lava i le mea o la e taaiga i ai lou finagalo ma lou manatu e lagolago ai sau mau ua momoli. E faapena se lagona ua tau momoli atu nei i lau Afioga. Ia, a faapea foi ua i ai se upu ua fai atu, ia o lea ou te matau e to'a lava le Minisita o Faamasinoga e ona Tulafono, a o le tu mai lava i taimi uma e faasao mai ni matou lauga, e eseese matafaioi o mea. Malie ia le sui O le usufono mea lea mamalu ou te... faaauau mai le saunoaga. Ia, ae ui i lea, ia, o lea ua tatou i ai i le suiga. O le suiga foi lea na tatou i ai, ia, o lea e maua, 60 lea na taua e le Afioga i le Palemia, 60 mataupu ua faatoai atu i lalo o le isi aiaiga lea o le Tulafono. O i ina e te silafia ai ma tatou iloa o lo o i ai le aoga o le Tulafono. Po o fea e tua i ai, pe vevesi ai tagata pe a, o le mea leiloa le mea lena. A o le mea mautinoa, o lea ua amata ona faaaoga e le atunuu aiaiga o le Tulafono. Ia ona fai mai lea tatou te toe foi i tua ae faaavanoa ai pea le 60 lea, ailoga o talafeagai ia mea? Ailoga o talafeagai? Ae pau lea o le mea, le aotelega o le mea, Lau Afioga o i lea e aoga le le Fofoga Fetalai. E lelei le faamanino o le tulaga lea, e leai e le o tuulafoaia e le Matagaluega le 60 lea. Se i saunoa lau Afioga i le Minisita. Ona o lea ua toe lote mai le tulaga sa ala ai ona talia le 60 lea, ona o le isi vasaga o le Faamasinoga o le LTC, e le i mafai ona… atonu o lea sa taumafai foi le Tamaitai Palemia e faamalamalama atu, e moni sa i ai, ae le mafai ona faatagataina. O le toatele lena lea sa ala ai ona maua le 60 lea. Ma lou faaaloalo lava. Ia ma o lo o i ai foi i tatou teuteuga. O le mea lea aua le popole lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ioe, o lea ou te malamalama i le mea lea. O le faafitauli lea e saunoa ai le Minisita, e le se faafitauli o le atunuu, o le faafitauli o le Ofisa ma le Tulafono sa i ai, o le tau suega o tagata. Lau Afioga i le A o le Fofoga mea ia i Fetalai… tagata, la ua latou faaaogaina le aiaiga lea. O lona uiga, Ia, se i onosai o la mai e se aoga. i tuu atu i le Afioga i le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le E tasi ae foi atu le saunoaga, o le faafitauli o le Matagaluega. Leai, o le faafitauli o le fausiaina o le Tulafono. O le faafitauli la, o le faafitauli o le Tulafono e le mafai, e leai se power o le Matagaluega e foia ai. A lea ua toe foi mai totonu, lea ua toe foi mai totonu se i toe talanoaina ia ma tatou galulue faatasi ina ia fai se fofo, foia le faafitauli lea. Ae malie e faamalulu atu, e e le oo i ai le malosiaga o le Matagaluega i le fofoina o le faafitauli lea ona o le Tulafono. Ma lou faaaloalo lava. Ou te iloa o la ua manino mai le sui usufono mamalu aua o la e sa taua mai lava. Ia, ou te talitonu o lea ua malamalamagia foi lea tulaga lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, lea ua matou… leaga o mea sa saunoa i ai le Afioga i le Taitai o le Malo i le taimi na folasia ai le Tulafono. Ia ae faamalie atu foi i le Afioga i le Minisita, o le tulaga ia o lea lava e malamalama le tulaga o le le mafai ona maua tagata e faatinoa le aiaiga o le Tulafono. Ia, ae pei o le agaga o la e i ai le aoga i tagata, o la e i ai le aoga. O fea la o le a fai ai le 60 lea pe a tatou fai atu, ia leaga o lea o le a tatou toe foi i tua i le mea tuai? E faatafea a outou mea ia e 60? Ia. E lelei lava o lea e i ai le tatou Interim Clause lea i se taimi tatou talanoaina e faatino ai le 60 lea e pei ona manino i le tatou faamalamalamaina o le tatou Tulafono. Aua le popole lau Afioga i le sui usufono mamalu, faafofoga mai le atunuu o la e foi ua tapena le tatou Interim Board e silasila i tulaga ia. Faafetai lava o lea ua maua atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, faafetai foi i le Tamaitai Minisita mo le faamalamalamaga. Ia o lea ua malamalama atili ai foi lea tulaga. Ia, ae o le tulaga lava ia i le tatou Tulafono, e le na ma le laina, e tasi lenei mea sa i le anavatau a le FAST tatou te le fealofa'i i ai, it's a campaign promise le mea lenei e toe ave i tua le mea lea. Lea la ua faatino mai, lea ua tuu mai i luma o lumamea. Ia faafetai. Tatou talia lupe o maunu pe tua i ni a le mea lea. Ae o la'u lava talitonuga leaga o lea e tau fai ma tau lilifa faapea taatia o lea ua aumai. Leai o lea tatou te i le taimi lenei, i le taimi lenei lea tatou te talanoa ai, o lea lava e effective le Tulafono lea 2020. E le i i ai se mea ua tatou suia faapea ua sau le suiga lea o le a faaaoga ai e latou. Leai, o lea lava tatou te i luga o le 2020. O lea e manino le tulaga lena lau Afioga i le sui usufono mamalu. O le Tulafono Tau Faaofi lea tatou te talanoaina. E lelei lava le manino leaga o lea e faafogafoga le atunuu, o le Tulafono Tau Faaofi lea e talanoaina. Seiloga foi e oo i tulaga ua pasia aloaia ai ona faapena lea. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu, taatia ia ni mea ua mamao i tua ma le umi, a o lena e manaia lau saunoaga e tuu mai i luma. Ia, faaauau mai le saunoaga. Faafetai i le tapuaiga a si matou itumalo, ua seu foi i fanua lo matou faamoemoe i lenei aso. E faamalulu atu foi po o le a se faafofogaaga a le Maota, ia o manatu lava o lea e avatu i luma o lumamea. Ma e le paoia foi e se isi sui usufono le sui usufono na aumai e sau e aumai tagata pe 6,000 pe i luga atu foi, aua e eseese le tetele o tatou itumalo. O lea la ua matou omai se i avatu se manatu o ia tagata. Ia, ae i ai le manatu, ia o le a seu i fanua lo matou faamoemoe. Tatou tatalo i le Atua, afai ae lelei ma manuia le Tulafono ua faatulai mai Tau Faaofi mai, tatou tuu i le Atua o i ina e aumai ai le tali. O le tulaga foi lea e ala ai ona vevesi nei mea o Tulafono o Fanua ma Suafa, e ala ona vevesi, se o tagata e mananao e sui mea o le atunuu, sui mea o le atunuu. E taua ia te au le tala lea o le tagata e sui faavae e le manuia, e le manuia. A gagau loa nisi i suafa o le atunuu, te i lava lea ua fai le suiga. Ae le faapena le faiga o le mea. Tatou o malu ma tatou o fiafia i le tofi ua aumai e le Atua tatou te galulue ai ina ia manuia lo tatou atunuu. Ia faamalulu atu i le tapuaiga a Samoa, ia o manatu lava e tuu atu i luma o le tatou Fono. Ia i ai le agaga o le Atua ma outou tatalo mai i faiva o le Palemene, e taulu taulu, le iloa pe tatou te to'a ai i manu i le lumanai, aua o lea o le a faataamilo le aluga o le tatou faamoemoe e ala i Komiti. Ia alofa mai le Atua i lenei aso, ia maua le tofa i lau Afioga, maua foi le tofa i le paia o le Kapeneta ma lenei itu o le tatou Maota. Ia matou ola i le suafa o Iesu. Amene. Manaia, manaia le faaiuga o lau saunoaga, tatou tuu i le Atua. Ia tatou faamoemoe la i ai i le Atua lo tatou faamoemoe.